Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los teb cov kwv tij phooj ywg ob peb lo lus uas nim no nws tau hu tuaj mloog kuv thiab kom kuv no pab cuam los teb Siv Yis Ntuj Neeb ob peb lo lus. Mas Siv Yis Ntuj Neeb tau cem tias cov Hmoob Thaib no yog ib co ruam tshaj plaws uas nyob rau ntiaj teb no, ces haiv Hmoob uas nim no nyob rau Thaib teb no yog cov ruam tshaj plaws. Kom kuv los teb mas kuv kuj tsis tawm teb thiab na, rau qhov tias txoj kev sib cav sib ceg no kuv ntsia pom tias yog ib txoj kev tsis zoo, thiab tej yam no peb tsis yog neeg ua YouTube yuav nyiaj, ces tsis xav teb thiab ib qho tuaj xav tias no yuav tsis tsim nyog uas los teb thiab, tab sis nej hais tuaj ob peb leeg lawm ces kuv teb ib qho tsawg tsawg rau nej li no na. Txoj kev koj yuav mus cem luag li ub li no mas zoo nkaus lawv cov uas koj cem kiag lawv, lawv teb kiag tuaj mas cov no mas lawv tsis xav tias lawv yuav ua phem yus na, lawv tsuas yog sib tawm tsam saum lub tswv yim thiab lub hlwb xwb. Ho muaj ib txhia feem coob coob uas lawv ntsiag to ntsiag to mas nej tsis txhob cia siab thiab zoo siab tias lawv ntshai nej lawm lawv thiaj tsis kav teb. Lawv cov ntawd lawv tos nej tshwm lawv tej qab vaj tsib taus mus rau qab zej hauv zos mas lawv yuav npaj ua phem rau nej na. Qhov no yog ib qho uas kuv xav tias uas tsis zoo kuv thiaj tsis ua. Tab sis nej yuav kom teb Siv Yis no ces kuv hais no rau nej thiab hais ib lo lus rau Siv Yis tias Hmoob Thaib ruam ruam na, Hmoob Thaib ruam ruam li. Kuv tus no mas yog tus ruam, ruam tsis npaum twg os, kuv thiaj los teb koj. Muaj ib txhia ruam ruam heev mas lawv tsis tawm los teb koj lawm na. Lawv cov ruam ruam no mas lawv tsis paub txog txoj kev ntshaw teb ntshaw chaw thiab yuav los mus nyob koj lub teb chaws na. Lawv cov no mas lawv ruam ruam lawv tsis paub muab ib thooj nyiaj rau koj es lawv tau nrog koj mus nyob koj lub teb chaws. Lawv cov neeg ruam uas nyob Thaib teb no mas lawv ruam hais tias nim no qhov twg muaj hauj lwm ua, ua tau nyiaj, mus tib toj rau nim no teb chaws Kaus Lim, mus rau nim no Taiv Vam, mus rau teb chaws Israel, teb chaws Amelikas, qhov twg qhov chaw, qhov twg ua tau nyiaj, ua zog tau nyiaj thiab lawv ntiav tus nqe siab, ces mus nrhiav hauj lwm ua koob poj niam tub seb xwb. Lawv tsis ruam ruam li, lawv tsis paub muab ib thooj nyiaj rau koj kom nim no koj tau nyiaj thiab lawv tau mus nyob koj lub teb chaws na. Lawv tsis paub txog tej kev ntse no ces lawv tsis muab nyiaj rau koj es koj tsis txhob tos lawv na. Cov Hmoob Thaib uas lawv ruam ruam ces lawv coj li no, mas koj tsis txhob tos Hmoob Thaib thiab koj tsis txhob qw qw tsam tej thaum koj tuaj ncaj lawv meem txom lawv lam muab koj khob na. Hais li no rau koj tus Siv Yis, mas koj lub teb chaws hais ncaj qha rau koj tias cov Hmoob Thaib tsis muaj tus ntse uas yuav muaj peev xwm nrog koj mus tau mus nyob koj lub teb chaws. Lus ces kuv teb tsawg tsawg li no xwb, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav noj qab nyob zoo thiab yuav nkag siab cov lus no. Mam sib ntsib dua.